Hello guys, welcome back to my channel. Gay bam gay dai, gay bam gay dai. Asei chu ni video content akhat kathan sw khou ni. Let's react to one of a Rongmei music video which just released recently, few hours ago. So let's react to that music video. Makam Entertainment ruina music album akhat kathan release sw na ni, hei khou tei khou react sw khou hawai ni how si so, akumhmei tuang katinna update sw, upgrade sw nuhmei tuang nai bo khatni, thamei atuang review ni zauc cham kummei gaymei. So let's start, right? So let me use the headphone. Let's start. Before we start the video, please do subscribe, like and share with your friends, please. Alright. Oh, Makam Entertainment. Wow, Athoi. Nai thi ne. Kaganv rui phungc guang kum, gaymei guay ni, kalai guang. Miwmei phuanmei thai makna, asei khang na, lung bammei lu king gay de. Nganliu, the well-known actress of Tribe. So, lat sa ni khang bar khe kamei so, hawai se. Phunggalou tho, simei guay, kazik kabuan kum, thaulou daru. Ki ai, tat bam ni. Guitar kagay the. Nai bam sa, ki ai, Wow. Suan bam ni. Singer ni tuang sasui de bai na. Nai bam sa, tat kanmei guay ta, kalou tuna, ningtowmei rui, Guay kathei khou bam bam cho, background. Amik ta ngui kai di, duithuak bang khou ai di bam. Lathuan nei pat pu khou, pui ngam kan the, chik pui guay ni. Kabam huay. Outfit hian nu e. Frame ni huay e. Kabam le well made sana ngam the. Tat kanmei guay ta, kalou tuna, ningtowmei rui, acham pan swna. Nang ni pu cho, nang rana. Hei kabam hei tabui thangc ta. Hawai nganv e, pum hei. Ti the, zauc kai ti o, nang lungning sing khou, nang how puni, ning han riu, ganvmei riu ta, zauclou. Hawai, hawai. Nui o. Hey, hey. Kalum katuang wakhan khou di hina ni taw hei. Sas. Kakhan la kina zim ra kan hi ke taw hei. Wow. Kum ganv. Khas Athoi Kamei. Ringlanliu Kamei. Susui, susui hak teng na. And singer Adam Phaomei, bro. Shout out to Adam Phaomei. Yeah. This is my first time listening to your song, and I'm impressed with your voice and your music. Yeah. And makeup, Kampiliu Gonmei. Yeah. Good. Entity Records. Yeah, Entity Record. Hei, paina, gay kaniw tuang production hei ni, music taw, anun gay tuang, Ruangmei tuang music industry sang ni da, music level hei, meic kai ram le taw taw tana na bammei tuang music level khou kum chana khang music hei upgrade sw khang ni, kaniw hei paina upgrade sw khang sw bammei na, ataw Ruangmei guay tu lu thayna bammei puni, taw maansei rui na, maansei alau, alau guay puni the, chabuan nunc guay puni the, ataw taw Gen Z guay rui kahawmei tuang music kaniw phungc pat rina ni, taw taw trendy swmei tuang music level khou kaniw kum catch up sw khang sw bammei ta, daina tuang ku the. Shout out to Entity Records too. Here is my respect for you, bro. And then costume, Lukholiu Kamei, yes. Costume kia, costume khou, akhang hawaimei ni, heroine rui na, tapat ding cho, mun sin le kina, kum kaning le kina, ka, phuay ni nai twmei tuang frame tei ni hawai na de, kum frame hawai, frame le, costume le, background tei le, pura match sw ha ina, kazi ha ina, hei tuang frame tei le, background tei le, kapuan tei le, tata ni, it's so fitted. Kumna hei tei hawai liang the. Kumna music director Gaidim Gangmei. Gaidim thu, yo, thay ngam tuang ning cho ni. Gaidim tuang music guay taw tana bammei di the. Kum taw taw sina maansei alau nunc thiam thau ni ta kahaw ngam bammei tuang music genre khou kamei kasi, music kasiam pat rina de. Hei tei e. And cinematographer and editing. Gaysui. Gaysui sa the thu, Gaysui di the. Gaysui ruina album azu phou phoumei album namlou kan tu samei. Maansei guay ka, Gaysui Riamei hei alau ni alau de. Kamei smart ni sw kan tu i tu. Lat thu sa tan kan tu e. Kumna hei na. Kumna Gaysui hei sw sw na deng ni e. Album shooting ni the adu da tat ni thei ni Gaysui khou kan tei kum la le kena ni. Kabaanc tei pura than ni na si. Kummei director pilot RNK. Overall, and behind this project is Pilot, bro, Pilot. Susui ding the. Susui, susui, susui. And producer Hana Kamei. Yes, shout out to Madam Hana as well. Ruangmei tuang kum music videos hawai hawaimei kum produce patlou bam khang ta thungku e. Album gaydou pat bam e, producer zauc e the, Hana Kamei kum how tan tan bam e na ni daina thungku e. Produce hei suang gay ran ranmei music videos ni produce patlou da pu twna amnet thau ruina request swlou tuang e. So, yeah. Okay. So, Hei tei the, mathang khou tabui video react sw da khou tu samei ni, nangniw rui na kum suggest lou o. And that's my reaction video for today. So please, I'm requesting you, please, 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 please subscribe to my channel.